cisza, ten spokój w niej, od razu myśli proste są. Być może właśnie to potrzebne dzisiaj mi. Bóg jeden wie, cisza i ciepły kąt, rozważać w ciszy łatwiej mi. Może właśnie tego tak dzisiaj chcę. Myśli też zmęczone tak pytają ciągle mnie, czy rozumiesz ten rozdarty świat? Być może kiedyś tam obudzą się marzenia, po trochę zmienią wszystko, nadzieja dają mi. Uwierz w ten wielki dar, bo człowiek jest tak blisko, by razem iść przez życie do końca swoich dni. Cisza i więcej nic do szczęścia dzisiaj starczy mi, by rozładować ten koszmarny tamten czas. Co daje świat po tym, pozbierać się i udowodnić, jak trzeba żyć. Wciąż pamiętać ino te dobre dni. Myśli choć zmęczone tak, niech pytają ciągle mnie, czy rozumiesz ten rozdarty świat? Być może kiedyś tam obudzą się marzenia, po trochę zmienią wszystko, nadzieja dają mi. Uwierz w ten wielki dar, bo człowiek jest tak blisko, by razem iść przez życie do końca swoich dni. By razem iść przez życie do końca swoich dni.